Melalui kapal peti kemas inilah komoditas pertanian Indonesia bisa sampai ke seantero dunia. Mereka berlayar mengarungi lautan siang dan malam. Kapal pengangkut barang-barang Indonesia membelah lautan hingga ke benua biru. Selain kopi dan kelapa sawit, konsumen di benua Eropa masih banyak yang belum familiar dengan produk unggulan pertanian Indonesia yang digunakan sebagai bahan baku di industri makanan mereka. Tahun 2019, Indonesia mengekspor 85.000 ton biji kopi. Di video ini kami menyajikan roasting biji kopi Mandailing Lintong dari Sumatera Utara di Roasterei Cafe Kucha di Desa Offenhaus, Bavaria, Jerman. Uni Eropa mengimpor sekitar 3 juta ton kopi dari berbagai negara. Indonesia termasuk 10 negara perekspor kopi terbesar ke Uni Eropa. Indonesia merupakan salah satu negara penghasil kopi terbaik. Bahkan, produksi tahunan yang mencapai 600.000 ton mampu menyuplai 7% kebutuhan kopi dunia. Ada 16 jenis kopi yang diminati pasar internasional. Di antaranya adalah kopi Arabica Gayo Sumatera, kopi Arabica Kintamani Bali, kopi Arabica Toraja. Also indonesischer Kaffee ist bekannt für seine Komplexität, für seine kräftige Tasse, für seine komplexen Aromen, von floral über fruchtig, schokoladig, würzig. Und durch seinen kräftigen Körper wird er auch oft benutzt für Blends. Genau, und hat er einfach viel zu bieten. Zero Hero adalah toko tanpa kemasan. Tujuan utama toko ini adalah untuk menghindari pemborosan makanan, pemborosan kemasan, dan pengurangan sampah plastik. Sebuah konsep yang mendorong daur ulang bebas sampah atau zero waste dan berbasis lingkungan. Cara pembelian pada Zero Hero adalah pelanggan membawa tempat sendiri ke toko tersebut. Tempat yang kosong ditimbang, lalu memasukkan produk yang akan dibeli. Setelah pengambilan produk yang dibutuhkan selesai, pembayaran dilakukan setelah penimbangan kembali di tempat yang telah berisi oleh produk yang dibeli. Dengan membeli di toko dengan konsep yang ini, pelanggan ikut mengurangi sampah plastik dan mengurangi pemborosan pembelian karena telah direncanakan dengan penyediaan tempat yang dibawa.
Uns gefällt sehr gut an den indonesischen Produkten, dass wir eben direkten Bezug haben zum Lieferanten, der wiederum die Bauern dort persönlich kennt und wir da im Austausch sind und es ist super einfach, das direkt zu beziehen. Von den Kunden schon sehr oft gehört, dass einfach das eine super Qualität ist und das geht natürlich dann runter wie Öl. Wenn die Kunden zufrieden sind, dann sind es wir auch und möchten da gerne die Beziehung weiter aufbauen. Wir haben zum Beispiel hier den bekannten Kobebenpfeffer, wir haben den schwarzen Pfeffer, weißen Pfeffer, wir haben Muskat, Muskatblüte, Nelken, also richtig tolle Produkte aus Indonesien. Natürlich sind alle Produkte hier bio, wir sind auch selbst bio-zertifiziert und legen natürlich großen Wert auf fairen Handel und das ist hier mit unseren Produkten aus Indonesien eben gegeben und deswegen sind wir froh über diese tolle Partnerschaft. Wir legen auch großen Wert auf die Transparenz und in Indonesien kann man eben bis zum letzten Bauern, hat man da den Kontakt und weiß, woher die Gewürze kamen. Wir von Zero Hero sind besonders stolz auf die Partnerschaft und möchten eben unserer Kundschaft nur die beste Qualität liefern. Pertanian merupakan salah satu sektor utama dalam perekonomian Indonesia. Sekitar 26% dari keseluruhan ekspor adalah rempah-rempah dan produk pertanian lainnya. Pala, yang termasuk unggulan rempah-rempah Indonesia, berkontribusi lebih dari 38 juta euro ke Uni Eropa. Selain pala, Indonesia juga merupakan eksportir utama kayu manis, lada andaliman, dan bunga pala. Komoditas ekspor Indonesia lain yang sangat banyak masuk ke Uni Eropa adalah vanili. Indonesia merupakan eksportir vanili terbesar ketiga di Uni Eropa setelah Madagaskar dan Papua Nugini. Die Vanille ist in der Konditorei die Allzweckwaffe schlechthin. Sie ist eigentlich aus keinem unserer Gebäcke wegzudenken, wird verwendet in zum Beispiel Biskuitmassen, die wir nachher für Torten nehmen, in Teigen, in Mousse, in Creme, in Sahne. Für Eis, vor allem Vanilleeis, ist sie essentiell und ganz, ganz wichtig. Gerade auch die indonesische Vanille zeichnet sich durch ein besonders feines Aroma aus, einen schönen Nachhall. Ganz wichtig, dass sie eben auch bio ist, was nochmal für einen der schöneren Geschmack sorgt. Die große Menge an Vanillin sorgt auch für eine schöne Entfaltung des Aromas. Gerade die Gewürze aus Indonesien sind in der Weihnachtszeit hier in Deutschland und speziell in Nürnberg, für Nürnberger Lebkuchen, absolut wichtig. Für Lebkuchen benötigt man zum Beispiel Zimt, Kardamom, Nelke, Muskat, Muskatblüte. Ohne diese Gewürze würden die Lebkuchen nie funktionieren, nie so schmecken, wie sie schmecken sollen. Das heißt, die Nürnberger Lebkuchen würden ohne die Gewürze aus Indonesien nicht existieren. Weiterhin benötigen wir Gewürze für alle möglichen anderen Weihnachtsgebäcke, Spekulatius, Zimtsterne und speziell der indonesische Zimt zeichnet sich auch wieder durch ein wunderbares Aroma aus, das das Gebäck herrlich schmackhaft macht. Und das Schöne an unserem Beruf ist, dass wir immer auf der Suche nach neuen Rohstoffen und auch Rezepten sind, in denen wir unsere Kreativität ausleben können. Und so war ich jetzt auch auf der Suche nach einem neuen Rohstoff oder auch einem neuen Rezept für meine Gesellenprüfung und da bin ich auf den Andaliman-Pfeffer gestoßen. Der Andaliman-Pfeffer ist im Erdnuss-Sesampraline enthalten und unterstützt durch seinen speichelanregenden Effekt die würzigen Komponenten und zum anderen Salz eben auch die Zitruskomponente der Kalamansi.
Rempah-rempah lain yang merupakan andalan Indonesia di pasar Uni Eropa adalah pala dan fuli, dengan nilai ekspor 38,8 juta euro. Indonesia merupakan eksportir pala terbesar ke Uni Eropa, sementara fuli asal Indonesia juga menguasai hampir seluruh produk impor fuli di Uni Eropa, yaitu mencapai 90,8% dengan kuantitas 416.000 kg pada tahun 2019, nilainya mencapai 5,6 juta euro. Wir arbeiten schon sehr lange in Indonesien und haben das Potenzial in Indonesien erkannt für sehr viele Rohprodukte und haben uns dann mit indonesischen Partnern zusammengetan, um diese Produkte in Europa bekannt zu machen. Die Muskatnuss, die Muskatblüte, Cassia, die Vanille, der Pfeffer, aber auch die Nelken und vor allem auch der Kokosblütenzucker. Neben den Chancen gibt es natürlich auch Herausforderungen, insbesondere die Anpassung der Bedingungen im Feld an die Anforderungen in der EU bzw. insbesondere für die Bioprodukte. Beispielsweise muss jeder Container analysiert werden auf Pestizide, auf Schadstoffe, auf andere Materialien, die nicht vorhanden sein dürfen, damit diese nicht in die Nahrungsmittel gelangen. Trade balance ekspor komoditas pertanian Indonesia ke Uni Eropa dan sebaliknya ekspor produk pertanian Uni Eropa ke Indonesia berjumlah 4,8 miliar euro pada tahun 2019. Dari jumlah tersebut, ekspor Uni Eropa senilai 930 juta euro dan ekspor Indonesia bernilai 3,9 miliar euro. Di masa corona, permintaan rempah-rempah dari Indonesia lebih tinggi dari sebelumnya. Konsumen Uni Eropa menginginkan produk yang sehat dan aman. Ini adalah peluang bagi petani Indonesia untuk memantapkan diri di pasar Eropa dengan kualitas yang premium. Ekspor produk pertanian berkualitas tinggi terbukti berhasil menempatkan produk pertanian asal Indonesia diminati dan mampu duduk sejajar dengan produk pertanian dari negara eksportir lainnya di pasar Uni Eropa.